Hi Akashvani Aizawl ni Chanchinthar Achhiar Turadi Leremra Dizote Mizoram State Legislative Assembly Pakwana Chutkhom Voisari na chu Speaker Pulal Biagzama ka Ishwayin Voin Somadar Somle Chanve Khan Chanani a Kumin July Niliathi Mizoram State Legislative Assembly Member Hlui Puef Malsoma Suna Hunman Ani House Leader Chief Minister Pulal Du Oman Puef Malsoma Chanchin Le Suna Thu Asoy Nuwa Eptu Leader Pulal Chandamaralte in Suna Thu Soy Vele in Eptu member Dr. Arlel Thangliana Pusingun Lian Chunga Dr. K. Bateswa Baka Rorelai member Minister Pu Vanlel Thanale Dr. Vanlel Thanaten Suna Thuan Soibok India le Mizoram in hun team le harsamer ber aton laya pa chanchanga mitam taktana thamwan tu lon team pu e malsom hi kan ui tak zeta kum sang khaza ko samre pathum December tha le em abial te tana apwa bye mangtra ti la sirvalung rual yang kan nimza ma se hun le luiduang zelin tu ma reng angak be silo saman thenna tur ni lo thlengta aloti manghian ui takin kan thaliam ani e Suna Hunman ani nuwa zona le chana Hunman zui ngale ni a zona le chana Hunman ani nuwa Rorelai member Pu TBC Lalven chungan motion putlu State Institute of Hotel Management Building sakzo to hunrei tak chungman lava hitwal chungmi ten changkai zo ka anchor theina turin chakta ka malak ni se achula ni chuan outsource turin emo GAD noya the Mizoram Government Land Pooling and Management Scheme anga achul anga man changkai turin chakta ka pu zui ni ro se ti chu member den an soi ho nuwa an pom ani voin hian house doka na lekha poimo shang pharni in report tur poimo te report ani baka bil chi shang putlu te soi hovin an pom bok Mizoram Assembly Session for Chutkhom Channi Voin Khan Choi Bial to MLA Minister Professor Lalni Loman Abial Chunga Artui Into Del Natura Bana Kai Project Kalpuimek Achanga Abial Mi Puite Thar Artui Chu Voin Khan MLA Te Athar Tem Ani He Project Hi Professor Lalni Loman MLA Fanachanga Kalpui Ni In He Project Noya Beneficiary Te Chu MLA Fan Kaltangin Arin Sagnaturang Va Pek Ani A Arno Te Manza Somsari Panga Chu MLA Fanachanga Pek Ni In Za Somni Panga Chu beneficiary ten an tum thunga archo manchu thanga chunga tan za somsari panga chu MLA fanachanga pek chaumek zel ani tibok tuna hian choi bial chunga he project beneficiary te hian an artui thar chwa te an shal chwak chan mek ani Mamit district ka kumin chung hian rilho ka inhoi khei somthum pasari register ani ti Voina Mamit District Narco Coordination Center and Court Committee Titswan Antarlang meeting hi DC Conference Hall additional DC P Caroline LB Khyang te ka ishwaya ni a additional SP PC Lalbiak Siami Tarlandanin Kumin Hian School le College Awareness Campaign voi rukman to ni in rilho ka inhoya case pariat register to ani a excise and narcotics Mamit chuan kumina rilho ka inhoi somthum pasari case register to in awareness campaign hi voi ruk zirlai zako chuang hne na anpeto ani committee chuan rilho do konga malak dan suin school le college mai ni lovin khoshang shanga NGO le khotlang shwai tu tinen chang kopin awareness campaign chuna chale zwala kalpui ani thun tar langa Mamit district di addiction center siam tum malak dan tur tele akal zel dan tur te ngai thak ani bok ani Vaireng te police te CID changkop 10 methamphetamine kg nga rid anman nimin tlaidar livel khan Vaireng te police check gate duty police te CID te changkop chuan lirthei endikin Vaireng te achanga asam lampan two wheeler scooter achangin kg nga arid methamphetamine anmana hengdam doi man te hi twal chung sum achanga chutin cheng vaibel chali hu vela chut ani hengdam doi ka inhoya anman scooter khaltu isaka kumsom thum pakwa Vaireng te zalen veng chuman ni in alir theine na shen sakngal ani Bharatiya Janata Party BJP chuan Punjab Assembly in Thanei tura si za som pasari anchu don Patiala a zonal meeting chum khadna anneya he thui BJP General Secretary Organization BL Santosh chuan puangin an party chu in thak danglam turin anin ring chhaume kaneti a Punjab State Rural ngei turin ma an lame kaneti Punjab hi na kumkum tirlama in thang turanga yanni a BJP chuan chakngei tumin malak na be puyan thak chan mek ani chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani